Kouma zot kone, nou finn sorti zordi pou rann vizit a bann, sirtou bann planter kann, e dan le kad de Mauritius Fair Trade Cooperative Federation, ki regroup apepre enn vintenn de sosiete kooperativ, apepre enn vintenn de sosiete kooperativ. Bann sosiete kooperativ ki angaze dan plantasion kann. Fair Trade, li enn scheme, nou kapav dir li, akoz bann planter ki regroupe otour d'enn sosiete kooperativ deside pou anrezistre zot mem avek FLOCERT, e kan zot respekte bann kondision, e bann kondision tre rizid, mo kapav dir, tre strik, e benefis ki zot gagne, bann sosiete la, bann planter la, se zot gagn enn prim over and above le pri normal, e sa prim la, li 60 dolar par tonn disik. 60 dolar par tonn disik. Mo enn tipe regrete, dan le sans ki dan lezane 2015, nou ti ena 39 sosiete kooperativ ki ti anrezistre avek Fair Trade. E azordi, sa nonb la finn bese, inn vinn selman enn vintenn azordi. Larezon prinsipal, se ke pou benefisie, pou ki enn sosiete kooperativ benefisie de sa prim la, kouma mo dir, li bizin respekte sa bann kondision ki FLOCERT, ki Fair Trade exize. Alor, ki sa bann kondision la sa? Par exanp, FLOCERT exize ki sosiete kooperativ, bann planter, zot respekte lanvironnman. Par exanp, zot pa bizin servi erbisid eksesivman, zot pa bizin zet boutey plastik inpe partou kouma nou trouve dan karo kann. Zot bizin ena respe pou bann travayer, par exanp, fode pa ki ena forced labour oubien child labour. Zot bizin gard zot bann liv, zot bann rekord korekteman. Zot bizin respekte labonn gouvernans, fer lodit e lezot bann kondision ki finn exize. E par mank de respe, savedir nou trouve ki ena apepre 18 a 19 sosiete kooperativ ki finn perdi zot anrezistreman. Zot kapav reanrezistre, me selman ena enn fees deryer sa, e sa fees la, mo kapav dir li, li pa bon marse sa. Be, li apepre enn 100 000 roupi pou re-registration. Bon, mo kapav dir ki sa bann diferan sosiete kooperativ individiel ki Fair Trade Certified la, zot finn regroupe otour de enn federasion. E sa federasion, le prezidan li avek mwa, Misie Shivraj la, zot pe fer enn travay fantastik, dan le sans ki zot pe vantil sa lide de Fair Trade la, fer lezot bann sosiete kooperativ vinn regroup zot dan sa federasion la, form parti. E sa federasion la, limem, li pe fer progre, kouma zot trouve, kan li finn gagn zot sertifika de federasion, ebe, zot fer diversifie, kouma nou pe trouve isi, zot finn met enn sheltered farming, enn inite de idroponik, zot finn investir ladan, apepre enn 2,5 milion roupi, seki mo aprann, e se tan mie. An zeneral, seki nou trouve ki ena enn retour ver later. E sa se verifie par le nonb d'aplikasion ki le MCIA, Mauritius Cane Industry Authority, pe gagne. E akoz bann planter pe al dir, donn trakter pou kapav pas lor zot bann terin, se enn retour ver later. E sirtou ver laplantasion de kann, kann a sik. Se parski, swit a bann incentive, e sirtou avek lareform dan sa lindistri la ki finn anklanse apartir de 2000, 2005, sirtou kan laktiel Premie Minis, Pravind Jugnauth, ti minis de lagrikiltir alepok, li ti amenn reform. E bann reform finn kontigne. E la, kan nou trouve par bann incentive ki le gouvernman finn met an plas depi enn bon bout tan, e sirtou dan le dernie bidze, e la, kouma nou kone, pou sa lane la, le pri de dise finn fixe a 25 000 roupi par tonn pou larekolt de 2021, pou bann ti planter ki al kiltiv ziska 60 tonn disik. Ena osi lintrodiksion de Biomass Framework ki pou permet a bann planter benefisie lor laprodiksion elektrisite. Ena osi prim dasirans, bann exonerasion ki finn ena lor bann prim dasirans par le Sugar Insurance Fund Board pou lane 2021, larekolt 2021. Nou ena sa akizision de enn mwasonez, parski nou kone ki bann planter kann, zot complain toultan ki pena travayer, sirtou pou larekolt. E donk, enn kolaborasion ant enn federasion, Mauritius Cooperative Agricultural Federation e la MCIA, kot le gouvernman finn ed akizision enn mwasonez ki pou itilize pou larekolt. Donk, ena 36 milion roupi ki le gouvernman pe ed le Agricultural Management Unit de la MCIA pou kapav renouvle so laflot de bann trakter. Donk, se enn seri de bann mezir ki zordi bann planter pe gagn konfians dan sa lindistri la, lindistri kanier, otrefwa lindistri sikriyer, e ki pe fer, kouma mo dir, ki ena enn retour ver laplantasion de lakann a sik, e se tan mie. Kanta fair trade, mo bizin dir ki o moman le pli for, setadir an 2015, prim ki finn amene, se 2.2 milion dolar. Pa bliye, taler la, mo dir se 60 dolar par tonn disik. Donk, ti ena 36 800 tonn disik. E la, kouma mo dir, finn ena enn diminision pou lane 2020, li 15 tonn edmi. Donk, se selman 930 000 dolar US. Zefor ki lafederasion pe fer, lafederasion de fair trade, mo bizin salie zot, fer regroupman, me osi insit a bann planter, e bann planter, sirtou bann planter ki deza la, bizin konsolid zot, ki kontigne respekte bann kondision ki fair trade pe exize, e nou kapav amenn plis ankor de prim e plis larzan, parski sa larzan la, se bann larzan an deviz ki rantre dan lepei. Mo bizin dir ki, apart Lil Moris, ena par exanp Malawi, ena Swaziland, right? E zot osi, zot fair trade certified, e zot fer boukou zefor sa bann pei la osi, pou zot kapav kontigne amenn sa bann prim la dan zot pei pou bann planter. Me vwala, mo bizin dir ki lameyer fason pou rann omaz a tou bann travayer ki finn angaze dan lindistri sikriyer azordi, lindistri kanier, se vinn vizit zot, vinn get zot e fer enn konsta de vizu de tou bann travay ki zot fer, me osi ekout zot, parski zot ena pa mal de problem, pa mal de difikilte. E nou la, o sein de nou minister, minister kooperativ, me osi o sein de mo minister, du minister de mo koleg de lagro-indistri, lonorab Maneesh Gobin, me osi le gouvernman e lezot bann institision, bann federasion sosiete kooperativ, la MCIA e lezot bann institision ki lie avek lindistri sikriyer, lindistri kanier azordi, pou kapav amenn bann solision. E nou konfian ki sa lindistri la, li pou touzour res enn pilie de nou lekonomi, comme ça a été le cas dans les années passées. Donk, mo dir zot mersi, kontigne, bon kouraz a tou zot tou ki angaze dan sa vwa la, e kontigne amenn diversifikasion dan lagrikiltir. Mersi boukou.